Sige, sige. Ato sa tumo diha, sige. Sige. Sige, Maricel, go, Maricel, go, Maricel. Adventure, Maricel. Adventure. Sige. Sige. Ay, lagulitan ng gamay ng sanga. Nandito ako sa tuktok na Sinaguela. Hi. Hi, very high. Climb here. Here. To watch the view over there. Very nice. Very nice view. See the views out there. Oh my God, Jubilin. Really cleared. It's really nice in here. Relax. You can relax your mind. It's so relaxing. Try mo. Try ko. Dala ko sa babaw. Dito na kami sa tuktok. Ang ganda ng views dito. Oh my God. Oh, yeah. Go, Jubilin. Go, Jubilin. Ano mo yung ano? Ano mo yung ano? Yung ano? Yung ano? Hello. Ano dyan? Ilabas mo yung mga ano? Vega! Dito na kami sa Las Vegas. Las Vegas. Ano kasi? Lasang Las Vegas. Sabaan na to dire. Alang sa to dire good eh. Mas better magund dire kung tas may mangga. Ano naman? Okay ra dire, ganahan kaya ang hangin aw. See? Hangin. Patay ko, no? Sige na lang sa vision. Di pa. Di pa ka mamatay kayo. Di pa ka mamatay. Mabunog ka. Ano ko eh? 40 kilos. Hindi pa makamujump ko din nakahabugod. No, thanks. I can't do that. I'm not stupid. I'm not Stupid a fool. Cupid. I'm not stupid. Awan ni move no. So, kana barko jud kani move siya. It's not moving. Oh, it's not moving, see? See? Oh, why na siya? Hindi bunga ayun. Gusto lang ko bubo. Meron sa dito eh. Ano makarelax? Ano nakagawa? Ano? Hindi ko mong kabay-expel? Ang 5 po man? Meron sa dito makarelax kasi mong mind ka. Go, Maricel. Go, Maricel. Go, Maricel. Go, Maricel. Where's Maricel? Ano yung legs? Wala nakita akong panty, ma'am. Wala. Uy, umahod ko. Nagkuhan ko. Nanahog. Sa luyo ramang. Oh my God. Kalihok ni Maricel. Oh my God. Agoy, ginoo ko. Kung may bunga pa ni may kagpasakan kinis tag-iya. Right na sad. Right na pod. Oops. Bikal. Sige, Maricel. Pagawas ang imong kuhan. Gibati. Sige. Yoy! Ang saan na, oy! Oh, yeah. Nabinata na. Kami mabuhat. Hindi ko magbindigotro. Kagid. Those stupidness. Foolishness. Gidugo pag yun niya. Karong pag yun Nagkat-kat na ginagawa. Oh my God. I love you! God! Mar! Yay! I believe I can fly! I believe I can touch the Sinaguelas! At the sky! You're touching already. You climbed. Oh, okay? Oh, huh? Oh, see? Oh, see? Sun. Sun, oh, naggalingin siya lagi. Black, no, di ba? Inita mo ba? Himet? Can't take it any longer. Can't take it any longer. Yay! Ganay sa view. Sa Sinaguelas ba? Masaka ka. Masaka ka Sinaguelas. Wag ka sa mga view. Dili nga nindot kayo. Try mo. God. Try mo. Paano umakyat?
Sabi ko naman, kaya mo kaya sa kwarto ko. Kaya, tay. Ay, my God. Dalingaw, ko diri ay. Ubiyan-duyan. Sige, ano na lang sa diha. Ilang bito nagmabalik sa mo crack. Ay, ay! Grabe yan. Kapagawas lang sa problema. Wala may hunahon diri kanta, oh my God. What, Jud? Shocking to ang sudan. Ano karon? Among gihunahon diri. Enjoy. We're enjoying. Laptop mi ang sinagwilas. Sigwilas gaway bunga. Yehey! Nagdenduyan lang. Denduyan lang. Swing! This is how we enjoy ourselves. Swing, swing. We're so stressed now. Swing. Oh my God. We're tired. The sky, oh. The sky, the sun. Ako may nagdasad lang. You are my song, playing so softly in my heart. I reach for you, you seem so near, yet so far. I hope and I pray Sige, kanta. you're with me someday, 'cause I know down inside you are mine and I'm yours, true love. There's no more dreamer. How can I? Each time I tried to say goodbye, you were there. Na, may gidangat. Away, I touched the tree. We can share the sinig will last forevermore. I'll be there to climb with you. Nanalo sila. You are my tree. You are my tree. Tanawa na ng balkon, nagsugat sila. Ano nakita, ma'am? Ang buta sa lapit. Hindi ako kabawa sa langan tapit. Grabe na ako sa mukha mo. Singot ka kayo. Singot siya ka kayo. And I'm hungry. Hungry na ka? Oh, yes. Ma'am, pati na na, ma'am. Layo pa, ma'am. Hindi, layo pa. Unsa na ko niya, ma'am? Right? Unsa na oras niya? Kuha na, 8:25. Sige na. Tama na na. Tama na? Sige, bye. Say goodbye. Na kasi we're going down na kasi we're hungry and Kapoy na. see you. Okay. Adventure news.